C'est une soirée un peu spéciale. On vient de présenter pour la première fois en live notre premier album. Essentiellement, enfin totalement que des compositions out of the way. Donc voilà, ça fait un peu bizarre d'être là ce soir parce qu'on l'a imaginé une cinquantaine de fois cette soirée. Donc d'être là et la jouer devant vous, ça nous fait vraiment quelque chose. Je vais prendre juste quelques secondes pour remercier des gens qui sont là. Voilà, déjà merci au Néo de nous recevoir pour ce soir et de pouvoir faire cette belle soirée avec vous. Je crois qu'on peut applaudir le Néo quand même pour tout ce qu'ils font pour la culture et la musique. Merci. Alors cet album il est musical, c'est-à-dire que c'est de la composition, c'est des lyrics et tout ça, mais il est aussi physique et il y a quelqu'un qui nous a énormément aidé et le mot est faible pour faire cet album. Et évidemment il est là ce soir et il se tient juste à côté du QR code où il y a écrit Out of the Way, qu'il a lui-même généré. C'est Mika. Voilà, alors, on a un CD qui est à la vente et c'est lui qui a fait l'entièreté des graphismes. C'est lui qui a fait les mises en page, c'est lui qui a fait le logo. On va pas dire tout ce qu'il avait parce que nous, à côté, en fait, on n'a pas fait grand-chose. Il nous a dit un jour le nombre d'heures qu'il avait passé, on a fait comme si on n'avait pas entendu parce que vraiment on avait honte. Mais voilà, c'était... Donc merci Mika encore une fois. Encore un petit coup d'applaudissement pour Michael s'il vous plaît. On est tous de cette région, on est tous de l'Île-sur-la-Sorgue ou très proches. Et cet album on l'a enregistré à l'Île-sur-la-Sorgue. Et on l'a enregistré dans un studio qui est particulièrement cool et particulièrement bien foutu. Très bien équipé, avec un beau gosse qui gère ça d'une très belle manière et qui en plus nous fait le son ce soir. Donc on va applaudir très fort Enzo s'il vous plaît.
Le studio, c'est la mansarde, et si vous avez un projet voilà, à mettre un peu en lumière, ça peut se passer avec lui, je pense. Voilà. En tout cas, pour lui, c'était une super expérience. La prochaine chanson, elle est un peu à part par rapport au reste de l'album. C'est un peu la chanson qui sort des cases, et en fait, elle parle de ce principe-là, de ne pas rentrer dans une case, et de voir le monde évoluer, voir des groupes se créer, des communautés, et puis de se réveiller un jour et de se dire mince, mais je pense que le monde va trop vite pour moi, j'ai l'impression d'être une anomalie, et cette chanson c'est Anomalie. Looking for ways to improve myself, want to become a better song. I'd go big down to the shelf like I wanted to save my soul. This thing I'm on passion like the movies and corner song. I'm not lost in the sea, feel like an anomaly. Will you help me? Will you hold my hand? Will you show me things hard to understand? Will you help me? Will you hold my hand? Will you show me things hard to understand? Will you help me? Will you hold my hand? Will you show me things hard to understand? Est-ce que vous souhaiteriez participer un peu à la prochaine chanson? La réponse non n'est pas acceptable, évidemment. Sometimes I want to be hate again when I drop on my body knee on Sunday, when I fell in the vibes besides of the girl who sat next to me. Do you ever please the town turner for the bleed back to the 90s? Let me become my innocence back to the 90s. The world seems to be replaced back to the 90s. Let me become my innocence, take me back to the 90s. The world seems to be replaced. Do you have a please? The time turner for the please. Do you have a please? The time turner for the please. Take me back to the 90s. Let me become my innocence, take me back to the 90s. The world seems to be replaced, take me back to the 90s. Let me become my innocence, take me back to the 90s. The world seems to be replaced, take me back to it. Whoa, oh, oh, take me back to it. Whoa, oh, oh, take me back to the 90s. Take me back. Merci. Juste deux mots. Notre première composition est devenue l'hymne du groupe, car on s'est retrouvés vraiment tous les trois dans cette chanson. Donc le moment venu de trouver notre groupe, on a tout de suite pensé à ça. Donc ce morceau s'appelle Out of the Way Song.
something feels so true. Watching a movie, I stand another time. I know everything you never learned. Pretend nothing's really changed. I think things were still the same. We go out for a beer downtown, listening to old song. And I brought the club, I couldn't slow. I don't recognize the street anymore. I pressed the play, put it to art. How if I went past the wall? I can't remember where I was lying. All I remember a flash of light. Oh, flash of light. Oh, flash of light. Press the play and put it to art. How the fire past the wall. I can't remember where I was last night. All I remember a flash of light. I pressed the play and put it to art. How the fire past the wall. I can't remember where I was last night. All I remember a flash of light. Oh, flash of light. Oh, flash of light. Flash of light. C'est Nicolas Alfieri de Todo Aparentanamar. Il est chanteur leader de ce groupe qui a été nominé plusieurs fois au Gardel, au Latin Grammy Awards. C'est vraiment un très bon groupe à écouter. Et il nous a aidé à travailler sur nos compositions pendant plusieurs jours. On s'est enfermé dans une maison et on a travaillé nos chansons. Et par son talent, il a vraiment un talent incroyable. Il nous a permis d'améliorer vraiment nos chansons et on le remercie vraiment pour ça. Voilà. Il faut vraiment crier fort parce qu'il est en Argentine, donc là, c'est être trop public pour qu'il entende. Du coup, la prochaine chanson, quand il a levé l'album, puis il nous a vivement conseillé de la garder, et elle s'appelle Maxwell. N'hésitez pas à vous rapprocher, il y a encore pas mal de places devant. Si on vous voit pas trop, donc si vous voulez approcher un peu, il n'y a aucun souci.
under my feet. All like you both, lost in a desert bar. Merci, c'était ma Scotte. After day, I'm going to raise my head, show the world another face. I will climb as high as I can. I will wait for anyone to give me grace. The road seems longer when you don't got me. Yeah, the world seems smaller when you know you're the one I see. But now it's too late. If I cross your path, let hearts meet. I will lower my eyes, I will lower my eyes. I will give you a glance to I'll be gone. I will lower my eyes, I will lower my eyes. But now it's too late. Day after day, baby, it's my fate. I stand alone in front of myself. Day after day, day after day, after day, day after day, after day, day after day, after day, day after day. Merci. C'était Day After Day, au cas où vous n'avez pas compris. On arrive à la dernière chanson de l'album. Oh. Il y a encore la dernière. Peut-être c'est le moment de se présenter rapidement, peut-être, comme ça. Je vais quand même le présenter, même si tout le monde le connaît dans la région PACA et toutes les régions limitrophes, mais c'est celui à qui on doit tous les breaks de batterie, celui à qui on doit les structures. Il a participé au chœur et il a fait les traductions pour Nico pendant 13 mois, c'est ça à peu près, et en direct comme par téléphone. Enfin, on lui doit beaucoup, c'est un peu le manager du groupe aussi. C'est lui qui vous harcèlera au téléphone si vous avez une salle de concert. Donc voilà, et c'est Alexandre Sarnette. Il y a peut-être un air de famille avec ce mec-là, que vous voyez devant vous, parce que c'est son petit frère. Et voilà, c'est lui qui vous a fait bouger un peu avec toutes ces lignes de basse et ces chœurs enivrants. Sa petite phrase signature à la basse que vous allez entendre, et que vous avez sûrement déjà entendu 2 ou 3 fois. Voilà, c'est Christophe Sarnette que vous avez devant vous. On va terminer par le beau gosse du groupe, le chanteur, guitariste, un auteur-compositeur hors pair, un grand ami, Jessy Scotte, s'il vous plaît, faites du bruit.
chanson s'appelle September. If I stole to overthinking, stole to keep working on myself, and if I stole to burn my time, all my scars, my victory blew me outside, and I will cry. I don't know how much I owe. I don't know how many times I felt alone. And I try to remember the last time I saw your face, 'cause now we're in September and we should celebrate. And I try to remember the last time I heard you think, 'cause now we're in September and I can search it. Every voice of forever, every tear's a memory, 'cause we are in September, all lonely. And I'm trying to remember the last time I saw your face, 'cause now we're in September and we should celebrate. And I try to remember the last time I heard you think, 'cause now we're in September and I keep searching. And I try, and I try. Merci beaucoup. Merci encore au Néo, à Enzo, à Mika qui est quelque part. Voilà. Merci à tous d'être venus ce soir, ça fait vraiment chaud au cœur. Voilà. Et c'est mieux qu'on l'avait imaginé, donc merci beaucoup. Vraiment. Ouais, vraiment.
Don't ever need to hurt my hand. Do I have a chance to put you on? Do you think that I deserve to breathe? Are you the one and only? Don't ever need to hurt my hand. Do I have a chance to put you on my? Merci beaucoup. C'est tout pour nous ce soir, merci beaucoup. Merci encore une fois. Et bravo encore à Célia.